Pathen ngailut kiti hi, nam ngailut ahi ti hi. Tu jingkah hi, tuni tah hi sei nom. Exodus bung 32, chang 32 na ve leu. Mose in, ichan a nam ngailut na ti jai kilah na. The extent of Moses' love for the nation. Ichan a ka kilah ti na. Aman sacrifice abol chu. Ajeh chu Pathen hin Israel mite achonset tana hi suhmang jeng dinga agot chu. Suhmang jeng dinga agot na le pa. Mose in chulai na sei hin. Remove my name from the book of life. Hiche nam mite hi asuhkhel nau hi na ngaidam lou dinga. Na. Ahi ahile. Kamin hi lekhabua, hinna lekhabua kamin nasut chu nuimang jeng. Hichu hi Mose in extent of Moses love for the Israelites. Mose hi, tengpa na sei na Pathen aman na kidang ta sa. Ajeh chu Mose hi, athusim sim lou na tol tha chu. Na, tol atha chu, ipi bol a. Eiho khat kei le, jo ting le, tulai um chu, minister post da, da nam chan lou lai. Na. Tamtah tun da lou. Mose hi Pharaoh dinmun a hung ding thei ding khat chu. A prospect, a career prospect chu ka leu hin, Mose hi, Egypt gam a chu Pharaoh dinmun, lengpa dinmun a hung ding thei ding. Number one, aman sacrifice abol chu leng, the throne. Throne hi sacrifice abol. Na. Eiho, i gamsunga Pramod Singh, Meitei Leepun in aseina social media na mu soh kei u. We can buy the politician. We can distort the history. Na. Ka mipi jong hi tha chimit diu hi tiu, asei khu piang te, i hi nau toh kitoh mi nau. A politician ho chohdoh teu hi, a mipi ho jong hi, kichohdoh teu hi ti chu. Ajeh chu piang te la nam ngailut tah um lou chu. Moses in nam ngailut dan chu, ahung kikhoukhah na hi leng insung ahung kikhoukhah hi, ahivangin he never forgets his root. A root akisuh lou. A career chu le tua hi Prime Minister hung hi thei ding dinmun um le, tuna thi nei, nei poi jong le, ka nu mai thei. Because the prospects I can become the Prime Minister. Na. Prime Minister hung hi thei ding dinmun chu, hi ka ti thei chu. Moses in ipi bol ham tile, leng insunga ahet dinga lom, ahin het ta, ajil dinga lom, tamtah ajil ta. Hichu qualify hung hi ta. Ahivanga chu, ipi bol ham. Israel mi khat huna hi, Egypt mi khat ajen chu. Tol atha na. Eihon ibol ngam nadi le. Ale, chuphat na chu aman ahe, ahei lou lou chu. Chu kabol a hile, ka dinmun toh kitoh poi, ahei lou lou. Chu kei hi, the way how I'm being groomed. Ei kikhoukhah dan hi lengpa dinga ei kikhoukhah hi, kei bol ding hi poi ti, ahet dan hi. Ahivanga chu anam khat thu gentheina, kinoisena, kimusitna chu agat thei lou chu, athoh thei lou chu. Hia chu tol atha leu chu. Tol atha leu a, atha to ahi, ama thilbol in ti kihet phat na hi, ana jam na. Christian hinkho hi, there were times when we went through the life of wilderness. Gamthip gam a kum sot tah kum chu, Moses na. Ama chu Pathen plan hi chu. Gamthip gam a kum 40 lang um doh chu. Chulai a agong doh na chu hung ji nei chu. Na. Ipi jeh a chulai Pathen in akoi ham. Ajeh chu Pathen nikhat le chulai, lai lampi a khu Israel miten pui ti khu. Ahet jeh a chu. Agam khu familiar hi sa chu. Ajeh Israel mi asang sang kipui ta ding a lampi het lou ti chu thei lou chu. Na. Pathen hilai a gamkai sese ho hiche gamthip gam khu ajot hah lai. Gamthip gam jot hah nalai mun tah khu Pathen in kum 40 study abol sa. Pathen in tol that hi vanga lungchang amu chu, Mose lungchang hi. Mose lungchang amu jeh a khu Pathen in ale to chu. Pathen thangvah hen na. Tuni lai no vai na lungchang hi. Nam ngailu lungchang Pathen in ahetna le Pathen in akou. Nama. Moses in, hiche nam mite hi, Pathen in vang lunglhai lou chu. Eiho nam chunga jong Pathen lunglhai lou chu. Ichonset nau jong khu van ahol chu. Na. Ipi ham kihal a ina kho a lut na, ithoh thei lou tabang khu chu Pathen a dinga ichonset. Ajeh a isuh chimit thei hiu chu. A Pathen thangvah dan chu, Pathen in purpose neilou a thil abol ngai lou. Na. Israel mite Exodus khu, Egypt a pat a hung potdoh u Pathen in lhunna ding ti ti hi. Confuse ahi sa. Egypt a pat a ahin puidoh a khu, Ya, Mosi le Aaron an manchah an puidoh a khu. Alhunna ding kitup chan ana got tup pi chu. Hila. Na. Hoilai ham alhunna ding chu. Canaan gam na, khuiju le bongnoi. Ti dan chu khuiju le bongnoi lonna gam chu. Kitup chan ana got tup pi chu. Tuna jong hi, mi tamtah in, ipi ti dan a, hiti lom lom mai kibol a, nati mai thei. Ahivang a, nasumil lou chu Pathen hin eiho dinga thilpha bol. But the only thing is we have to pay the price. Price ipi. A price ipi chu ipi ham. Tua mi 100 val i thi tau. In le lou tamtah i chan tau. Phai sung sese a, i property u khu, i sim hen ang le. Crore la crore le chu. Boundary labour a ho, ka chom in koi ta du. Na, phai sung sese a, eimi ho jong, in ei kong jouse phai sunga khu i bu lhau chu. Amaho jong poimo na ding ka het lou na. Ti chu, i haosa system a kivaipoh mong mong jong hi, khosunga nungdon na them lou. Building thupi tah ka tun na, haosa lunglhai lou na le, kichol tah kan ti jeng thei, mun a chu ti in det tah ka sa le. Chai tu la haosa ka ha chu len. Ka ti jong ho ka lui si na ka sei lou na. Phai sunga min in a sa tu chunga na mai kha na tiu hi. Mo eu eu hi. Ajeh chu min chieftaincy ma chu haosa kivaipohna noiya chu haosa chu koiman muda na hilou vin. Kivaipohna system pa chun ei detsah thei lou ahile chun ka lungmonna khat in a chu in ka kisah ding dol ta e. Ti chun mo ngai mo po ke ka ti. Hijeh chun tuna hi Pathen hin Pharaoh hi lhengpa sei dinga chu Joseph min Egypt pumpi ana huhdoh pa khu hiche phat lha Pharaoh hin ana het lou chu. Na, tua Biren in Kukite contribution jouse hi kihet mosah lou chu, het lou na. Asumil uva, Pharaoh in hiche khanga Israel mite bolna bang bang eibol. Akibah lou ne ipi ham. Akilona khat bang hin akibah lou ne ipi ham tile. Egypt gam a chu banga thisan kinuna sese chu, hiche vantil chun achop kha le. Eiho hi, mark kibolna sese hi aha lou chu. Akibah dan na. Kibah chu inu mark kibol chu le. Israel te a chu a inu mark kibol a, ahivang vantil achop kha le. Ajeh chu, ana tong chu khat chu le Pathen vantil a khat hi, ei le, Meitei ho na. Eiho jong mark kibol chu inu. Inu het pha lou vang lai na. Inu phat a survey na bol na mark ma. Tia chu, aki mark na sese na ha. Akilona um. Ale, Biren lungchang tah dan toh, Pharaoh lungchang tah akilona um. Ichan thu tai vang ana. Ma lungtah teitei nalai chu. Pathen in ei umpi nau tamtah suhdang in um. Gasei dingin, meichang in chalpang tha a, achalpang a pat na meichang kiladoh thei kiti chu koi bol hilou na. No, meichang kiti hi a speed um ahi chu. Achalpang chan a kha thei a chu, chu speed hi Pathen in asuhdang pi chu. Na, amon, ahung phat lou le khun, meichang guju abah sao chu. Station guju abang e. Akitiu hi, tohna hilou chu. Guju e kalhai doh te, ei, kei gula kalhai kachai e ti koi nom ba. Um hile na. Gulai kapot doh khu guju kiti chu, ti khu ti nei chu. Meichang guju abah sa ba, ei ba kiti lou chu, Pathen thangvah na. Athem lou chu. Chalpang kha, chalpang pa meichang khat pang chu, lol kha a. Aga dah le meichang ne, kitan ba. Khat pa chu, tower a pat na chu, church tower a chu duty khat in apo, adang ho chu hon sunga kap chang. Meitei pa tower a pat na, eiho chu, khet le. Ache sa kha. Meichang ho chu Pathen in apui kit chu. Na. Lai a chu speed chu asuhdang lou pi. Adang ho chu speed suhdang, lai a kha speed suhdang pi. Ache sa ta khet na. Alung toh kha lou. A organ jong toh kha lou na. Aphe la la mo le ma leng lou chu. Pathen thangvah na. Toh Pathen natoh chu. Ilou chal behseh chu Pathen chu imu sa hi le. Tu khanga Pathen in miracle abol tapoi ti ho, idim tiu chu. Ahivang chun miracle Pathen in. God, yesterday, today, and forever, He is the same. Na, miracle tahsan lou ho dinga chu Pathen in natoh. Umdan chu, Khamenlok a chu, Pu Hal phat uva hi, eiho lang Saikul a pat a volunteers ho hin adal. Adal lou le. Reinforcement ngai chu na. Adal uva hi, amaho Meitei ho hi, ambush in tou chung mo lai, ano. Ahet lou chu mi amaho, isei banga, lamkai ho. Sepai lamkai, sepai retire jong umin, police retirement tamtah umin na. Helou chu, che, ibol ba langa reinforcement hung ding ti het chu. Tia chu, Mola hi ana chan u. Ano hi. Tua lang ho toh kisuto ding aum ta. Kisuto ding aum hi. Akisuto ding tha nai ka, aka vai mei bun. Tin chi na hung. Hung mai. Pathen natoh chu na. Mei bun hung thim cheh le, aman jong mu thei talou, khat man jong mu thei talou na. Akap thei lou ta, chu mu thei lou ta. Chomkhat jou a kinga ngau le, mei bun hung kiho doh le. Eiho volunteer jong amo jong le, amu uva, akap mo le, amo lou, ti keu chu. Akidan dan chu. Eiho hi meichang ihou lou, ahivanga ikap doh hita ka leng, koi le le, amo le ta, chu ti ta. Amo chu chu, abah sa vai va, chu eiho chu ikhah lou, ikhah lou, ti kisei kei le, ithi lou. Na, ikhah jong le, ya, ana lai ding khu, ahimo ding lai toh khah lou a, ikhah lou na. Tia chu, Pathen in, inam hi, eingai lou mong mong le ti hi, kaga sei lou lou na. Tia chu Egypt mite chu, ahin puidoh hi Pathen in. Lunghang behseh a, gamthip mama hi, chimit ding a, alung chu. Inam mite hi, Kukite hi, sumong hi nge ti tabang chu, lou chal ti ba na. Ama Mosi in asei hi, amaho suhkhelna hi na ngaidam lou ding ahi. Pakai, lekhabu a kamin chu nuimong jeng ti hi, hiche hi gil le chu, loupi chu. Alaltouna, a throne, Prime Ministership, ahilou le, ipi ham, lengpa, king hina ding, alaltouna ding chu number one surrender nabol ta na. Ipi ti surrender la mi khat tol pha. Anina chu ipi ti dam Mosi nam ngailut dan hi. Hichea hinna lekhabu a kamin chu nei nuimong pi jeng. Ati thei kiti. Ama tabanga nam ngailut ding hi umlou. Tunin MLA ilhen doh lah uva. Lungmon umpi tah inei uvin. Thusei jongle lungmon umin hangsan in, even MLA post jong, chan ding le jong khohsa lou jong ilah uva, MLA inei, amo ding Pathen thangvah na. Tin tunin, isei doh nom ahi. Mosi in, Egypt gam a Israel mite aga puidoh hi, it's not without purpose. Na, aga puidoh na goal khu, Veleu hen. Exodus bung 9, abung bung a hin um jing ve ta. Mosi in ipi asei em? Aaron toh Mosi in, Pharaoh koma, "Let my people go so that they may worship God." Na, aga puidoh na khu, Canaan gam, ka tu, di se se lou chu. Canaan gam khu a mission, atun ding khu mission ahi a. A mission khu ipi ham tile, Egypt gam a pat a Israel mite puidoh a. A goal khu ipi ham tile, Canaan gam tun ding chu. A vision khu ipi ham tile, Israel mun a chu Pathen hi ahoupi u. They may serve God. Eimi pa Pathen kin bol ding na. English a chun worship and serve ati. Chu khu hi a purpose, athupi na. Tuna hung ga ve tau. Eiho hin, Kuki politics hi, ipu ipa te hin sangtah in alut pa ve hung pu na jep tau. Tunia hi Pathen in hiche Kuki politics hi ga suhhing ti kit le Pathen thangvah na. European Parliament a khu debate anei uva chu Meitei Hindus and Christian Kuki tribals na. Hiche sah na. Eiho hi jachat pi kei ka min phatah a parliament a ipu. National media hen lang, international media hen lang, court hen lang, government hen lang le, Kuki versus Meitei achi ahile, let's capitalize. Pathen in hiche chance eipeh uva le, capitalize bol ding kati, kaga ti ni ji. Amon jong. Gangchal a pang diu ham te, hiche chu chi khom khom na te, ti ho chu kasei khom ji ve. Pathen hin, khatvei chalva KNT taokhomna kana sei chu, cha idop diu, Biren koma kipa thu kasei diu kati ta. Amo sei sei. Pathen ama cha khat mang kha hile. Eiho, ijat a mo kitha diu chu. Eiho kah la gal soh ding, themcha khat vang hi. Asoh ding kon cha na chi soh. Pathen thangvah na. Hia chu Pathen hin eiho hi, eihuhdoh nom ahi. Ahin, tunia, Pathen koma nana tao jing lai uvin, na tao jom na diu a kasei nom chu. Pakai, nang kahounau, houin jong eihal sih ti jong ta na. Lut eibol uvin, nang jana neilou tah in houin sunga jong achat lou. Tunin, lungmong tah, na, nang kahouna diu mun neisem diu, na tao ngai chu. Gam thum i mo mu va Pathen Pakai hou thei lou diu le pi ka. Canaan gam a kajot uva, Canaan gam a chu Israel mite chu Bata Pathen kin abol thei lou uva, Pathen ahou thei lou diuva leipi khohsah a Pathen in Egypt gam a pat a apui lou. Eiho dinga hi Exodus hi chu Phalveli a pat a 700 square mile. Chuchu national media ho chu ni tin ka kinel, na ngai kha dun. Pathen lungset in, amaho hin, ima jouse control bol chu, they control legislation, judiciary, executive, and even the media house, na, and all the institution, amahon control bol chu. Control bol jeh uva chu, eiho chu ground a chu Pathen in eidinpi uva, eipanpi uva, ama chu vannoi a hi athu te te le eiho, amaho mi ha, amaho mi riak mo, eiho bol a sei chu. Na, chomkhat chu mi jousen Kuki te hi mi phalou hi tia ana gel u chu. Ahivanga chu Pathen natoh hi kiti chu. Rom bung 8 chang 28 na. Ama mina kikou a, ama ngailu dingin, thil jouse aphatna. Na, abol e ti khu. Hung soh le le chu. Pathen in natoh le le a. Hitabang thilsoh hi phatna hi, Kukite history, koiman ija koi lou chu. Kami ho hin aphoh kha chu. Aphoh kha Kuki history na. Het be, het be. Haman in Mordecai thah na dinga plan asem a. Ajona ama kikhai na. Tabang dinmun pha, Pathen in eipui ta. Mordecai thilbol chu lengpan ija asei lou chu na. Ale, athu het phatna hi lengpa chu, library a, lengpi, lekha kikoina kache a, athusim aga phoh chu na. Na. Chu kona bol Pathen bol chu na. Mordecai thusim aga phoh le, Mordecai jana lengpa dinga contribution abol an sim lou. Tuna i thusim i sim lou a, phoh lou a tamtah um ahi chu. British Library a lang, hoilai library a na. Pathen in tuna i thusim hi min an le phoh, an le phoh. Current affair ho khu, eiho langa sci film nei hilou chu. Mihon, current affair sides with the Kukis, ati na. Ama sci film nei hilou. Ahivang ama khun, data toh, like evidence, chi cha cha na, thusei le, eiho langa dinga thusei sei le la bang le ta cha. Pathen ta bang na na. Tua bang ko lopi te lo ya pi lo lo. A Pathen in eiguipi chu mo na. Ka ni si media kin, ini kin ting le. Ajo hin ale khat din tin chat thei lou chu. Adang, veteran journalist, Subil toh kapan pa man. Professor Ramesh, bang kita ka bang jo, China chu keu tu ka bang jo. Khat pa mi Bengali a, keu mi keu pa lo na. Kita kan sei na, hoi tin pa na, ni explain kom tin to ki lo jo. Aman jong in hai thupi dan na na. Apang jo kala ti leu jo. Substantial evidence nei lou hela thusei no a ka ti leu jo. Chu khu thil dang ji pan Pathen in thil ho hi, hei tu le le na. Hei tu le le Pathen la to. Ji chon tunin Pathen koma ina tao diu hi, na tao jing ba nau. Chuta teng le, na tao diu lou a. Tuna 100, 200, 300 ta na tu hi mo. Nung, langkhat a sei dinga chu atu ho hi mo chu. Front line a hung ti ko. Goju, jan le la mei kile thei lou. Thoukang tam kit, thoukang a phat, thousi vai tam kit na. Thinglang lei kong tham het deu hen. Chulai um ho khu bei lou chu. Hou jong thang kiha pao thei lou na. Adam me ta me jong kiti thei lou. Athim te ta to jong kile thei lou chu. Lai mun a front line a mo khu ga gel tau. Tuna, asuk tu atam tai tin phun hi tau. Na to thei chana to tuni chilanga ho i bit lou, hoilai a na bit ding. Na, cha chu ha pa na nung pan diu. Kei vang ka chol tai, ka sum to ti na gel. Langa mo khu ni ko ta pi di lou ya pi lou. Relief a dinga, neh le chah tamtah kitol u ding, Pathen jal in na. Tu relief ho sese kipi lou chu. A front line a ho bu neh lou ding ti, na ngai jat bu kibai ho kan lou chu. Front line a ho bu na. Chu meithal dam ho chu, temporary se dinga gal kisan ho i be na le, a supply line a su tan ti ti le gal la bu, meithal jat le na. An ne, food supply line a su tan ti ti. Acha khu food supply line ho su tan ti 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 le. Nam len pang la hon, pha ta highway hon dian ti kit ji. Kit lung to thei ji lou. Tu la jan hi kisan, jan hi dong ang chu be tong. Misao guest te. Talk show a kiha pam ja, misao, misao ti ja ka ha ta jong le. Gari thum hal ta pi kit. Yon highway jong ta ma dei hal pi kit. Tu tarik 18 jong TRP International News a khu, debate na tong ni kit nei ta pi kit. Ka ko pata sa ti ka ti. Kei chi nei lou na. Pathen, what I believe is, hey, I might not be the right person, but I believe God is always with me. Kihoulimna khu, lhengpa sei na tuni le sin kihoulim ni le ta hi, tua, ita tia ti ho sei le, before week na i het sa na. Nesa live show ho hi, just 30 minutes or 1 hour ahead na, i het sa, okay, pang sa. A topic jong i sei, ipi thu dam tel Manipur thu ti le, sai. Ale, i ka lut le, issue chu, topic chu bi i sei. Acha khu, data kihol man lou, ama lungthim a Pathen in, chi sei ta, i sei sa khu, ei ma lou le na. Ai mi toh kimi khu bei lou chu. Chet, chet, chet ngai na. Ijeh chu nin ha tao ti chu ngai, ti chu ka sei lou nong hen. Ti chun, in langa ho jong hatah a kipong in. Kei vang chun, ipi ka bol ti ham tile, if you want to destroy a nation, spoil their education. Tunin, hiche chapang ho hi, a gap hi ahung sao uva le, chu khu i le tou thei lou. Na, hiche education pa hi phatah a address bol lou le, we don't have futures. Ta chu school kai sa tu ta. Ka kai jeng. Mi exam ho hi, a kichat jong chu khat hi nan te. Min a cha education gap ko chu te. Na. Cha chu chate phatah le khai sim sa tu na defense on phatah defense on. Army officer ho, thum jeng to. Ko cheng ka kini ke. Apan na khat chu Assam Rifle ho hi, a phal jel lou na. Army ho hi, a nop jel lou. A nop ti tu ha, ipi a action sa sam, dang lou chu. Ka ko ha tha si si ve lou chun, GR ho le chu. Gorkha Regiment ho na. Gorkha chu le Army ho, Assam Rifle ho. Ina chu ka sei chu, amahon sei chu bunker ho na do. Hi chu Meitei hon ha complain in, ho ding a nom poi. Na, chu bunker na ka koi khu lai pa na ho na meithal le kal tu sin ho lai sa na pha jam. Keihon bol na lu, kan ding ha na. Keihon bol na lu na te nom na jouse va khu kya lu no nai lo. Lunghang e chu china ta. Loi ho chu la tam ta ka chu pau, pau ngam lo. Nangho nang jong kiphat lai. Khamen langa GR ho, army ho ma. Nangho um khu ma khu jat kiphat lai lo. Chingnai langa nangho um nai lo, kiphat la khu. Maphong lang nangho um nai lo, kiphat la khu. Tua chu bija bang kan la lo ni na siu. Sa. Keiho umna khu kihal me. Chulanga kihal lhah na sisi khu army ho umna, keiho umna khu khat thang kha sa me. Ka khol le ti kit nei sa mai chu. Sam lai paro na. Sam lai paro chu langkhat a sei na chu counter insurgency a ding a leading chu. Manipur North East pum dia chu. Ai la man sei chu, trust, I give you my word. Laiya khu bunker la na gom khu phatchom lou hi, na gal dap siu hi, chu na doh lou. Keiho um ve. Officer mol chunga hi kipang khat lou hin, keiho ta mol chunga jan man ko na. Bang hi, Thingsat langa kikap tu dang chapang 80 ka sol le ti. Amaho na cheng cheng a bang chu theng pa sin nga chu, Assam Rifle na cheng cheng a khu lut jou lou. Ka khet jeng na. Ahung va na ka khet jeng de ve. Ka bol jeng tho jeng chu. A chu, man, a sei chu. Keiho Assam Rifle ho. Ding in jong incident nei bol pu. Mei jong na complain jeng va le keiho nom pu na. Jeng chu bunker ho pu nei la. Bunker chu te pa a sei nong sei chu pa nong kan lou chu. Amaho sei ma la do ne kisei ta. Ba na chen. Ga kitao sa he. Hiche chu akila doh in ahin, boundary achom langa Meitei toh vulnerable area chu kitha khom ti khom na. Hiche chu bunker la nadoh ve tuang khom ne them lou, asung langa kipei dan chu mi ti chu kasei lou. Hiche chu aman sei chu keihon phatah duty po ve nge. School jong chapang ho phatah school kai sa. Hiche chu phatah school kakai ve. School dang kahe poi, keiho Sawmili Academy ho phatah kakai. Ho jong kithup chet na kakai na. Ko kibol chu them tele chapang ho jouse, relief camp a ho jouse, free admission kibol pi in, free uniform, free textbook, free notebook. Ma jouse free behseh jong hi jon teng le na poi ta chu. Tuition fee vang hapna pi le, a le na kihol le. Kei, katahsan chu them tele, tuni gal chu nikhat teng le hung thip ding chu. Nikhat le hung thip ding, hiche kah a gap ma chapang tamtah na sit ding pa u chu ko. Covid na chapang ijat sit ham bang pi ham ti na. A gal ja school kai le chapang hung thei pon de ta. Hijeh chun tuni hin, i gal sat u hi, i sat dan u front hi chom chom na. Front line a sat hon, meithal kidop uva, gujuh noi dai noi a, pang u hin. Pasal ta chu, gujuh lai hi a chu raincoat nai kit ta na. Ajeh chu, Plastic ho khu i khu a le, gal lam kana kilang se su su. Achea chu, city langa ho hin, chuman ban ba ding ko an so man thok ti mana pa chan dan chu. Pa cha mong mong ka ti na chu. Ana phun hi na. A raincoat an ti ba raincoat na chu meithal ti ko na meithal jong se ti la. I bang se nau chu, Khamenlok ma chu pumpi u ging lou chu. Pumpi u ging le ha me te ri. Ahi chu go jut phat na chu mei lou ho chu nou ta na. A khet le kai jong lou chu. Ahi phat na chu a gin lou lam a phat na khat nei. Ahi chu, chu phat na chu go jong le a kai di khat nei ngai te an sem sem ke lou le. Ba ho, ei no ma ma hi gal tam nei che che le arms factory nei lou ti le. Ba ho, tu, le thot bom ta ba ho. A kap mo na, a kap mo deng in tin, a ka chu nai po kik kik chu. Nang ka siam lou da cha. Ta thai lou cha. Tua khu pi kit tam te le pumpi go jong le kai thei in ko, ya empty case ho na. Empty case ho ko siam lou va. Israel ne ya ga ticket le. Sir, ti social media SS24, Israel ne. Israel ne, ne te ta. Pumpi jong hi, gari chunga fit ding, i kap chai le, i he bol le cartridge mo na. Cartridge ke ko khat na khet kit ding mo, tam tam kisem doh lam. A chi so na le mang mang ne tho le. Ahin, chi ka sei ting le, jo ting le, him le thala kisul kha ding mo le kichai na. Tunia gal i sat diu Pathen hin, i cho khu a lou thei le man tu hin, i chu khu gal jo na diu le. Gal jo na diu Pathen ta na. Ya chu, Egypt mite chu, tuna kei Pathen koma ka tao Pakai. Kuki nam miten anei Pathen hi nang nei ti, na loupi nai mi hon mo ti ka tao chu. Achu Egypt gam a pat a hung doh va ko, tuisan pi an pal gal ka, akile jong Egypt sepai. Well professional, well armed, army hon an dal na. Na Pathen in tuisan pi a jep gal, a jep ten ko. Egypt mite ahu nong khat, ahivang alopi na sulam nong khat. Pathen tang na. Ahung teng le, ahung na va khu, lenggam tamtah, ajot pa diu ho khu, Pathen in asatpi diu na. Asatpi teng le, alenggam, akimvel lam kicham, Israel te Pathen vang. Tia na. Israel te Pathen chu loupi na na pi jiu chu. Tuna jong hi, alou thei lou chu gal dinmun hi ajo kasei ta chu. Tao seh seh lou, bucket kimat na tui thei phat na na. Ajo kap phat ngai chu. Achi dinga chu, han le hem ni kidop boi a. Achi chu kisun na diu poi. Acha, Pathen in puina va hi kasei doh nom hi, Kuki te Pathen vang. Pathen loupi ta. Ti hi mi hon. Asei doh thei diu pa i tup diu kati na. Achuti le Kuki chu ga loupi di hilou vin, ei pui pau Pathen chu alopi ding pa i tup phat le Pathen in gal asat diu chu. Tuna hi, Sangam nou chu min ijat ngaito lou chu Pakai chu tou phat na chu Hosanna David min a hung pa Pakai nom nom e tia carpet pha pi chu kona chu no. Sangam nou chu na. Koi loupi ong cha chu. Sangam nou ka loupi chu. Ipi jong Pakai Jesu chu ma tou chu. Tuna i nam chung va Pathen tou ni le. Pathen a ka loupi pa hi number one koi leu. Kuki chu a loupi pa Pathen e chu. Ati. Kan kipan tai la na. Prime Minister pa thit chan a um a, ama thit chan a um jeh a European Union ha, thu European Parliament a potdoh chu. Tua hi mo um um hilou chu. Aning ning a bol thei thei, i bol na pau hi na. Na to lou chu. Ajeh chu, tunai cha chu Kerala pan in mi nga hung un. Mi nga la chu mi ni hi MP chu, Member of Parliament na. Ahivang a chu MP kahi ti chu seidoh lou hi chu. Kei in hetsah chu. Kei in hetsah va hoi lai lai kasei diu ham. Achena diu ho. Mo nen kasei diu. Ale, amaho chu keiho hi, Kerala pat kahi ven, miho, relief camp ho, miho camp thei nai kahet nom a kahung e ati mai. Amaho chun, eimiho lah bou chu hi ti bou. Eimiho lah bou chu hi. Min, deu pen min bou. Meitei relief camp lah chu hi na. Achi teng le, don't put MP's cap. MP kahu kahu hi na. Ati teng le, MP kahi tin kachi, kachi hi kati mai. Achi ven, eimiho, kho kihal lhah ho, houin kibon ho, ama chu Christian sa na. Kho kihal lhah ho jouse le, houin kihal lhah ho jouse, sa ni le bol, ma pan ma ma. Chule, victim so ta ho, rape kibol ho na. Akiseidoh lou tam e chu. Ahangsan a seidoh thu le na. Akiseidoh lou tam e chu. Nu le pa masanga rape lou e chu. Ho jong tamtah ho ahedoh lou le aman sei chu. MP teni Parliament a pu, apudoh kit in, kagel man na. Chuche chung a chu, amahon chu, ahung study khat a chu, hung kila hi, hetsah thei te het ho. Hitin kilo kan lam dan chan te ka thum chu. Ka thum lou chu. Achu chu, Pathen in umpi te, when God is with us, the world conspire and stand together for us. Pathen natoh. Tachu i taonau hi, galmun a, galkap ho seh seh ding hi pon. I chungchang thu hi mi hon ahin pohna ding pa le ding, i taonau ka na. Hichu kasei lou, hichu na lhasam hi ven lang, atan pang ven lang. Pathen in, nikhat teng le gal jona eipe ding ti tahsan. Achutah teng le, ken kasei hi, tuna nahou, na Pathen hin, galmun a nahuhdoh jou lou dinga nagel a ipi jeh a nahou ham? Hilou. Na dammo ni le eisudam thei tia na tahsan. Na sudam thei pa tia na tahsan lou a le. Ipi jeh a nahou ham? Ipi khohsah le hop sompi na, maicham pi na. Ibol nau hi Pathen taona tong e ahing hi ti tahsan ibol. Tuna gal dinmun a eiumpi thei Pathen hi ti tahsan ngai chu. Hiche tahsan chu chu natong. Na, tahsan na beh Pathen lungto hon eipoi ti chu Bible. Kei vang chu. Volunteer ho akon doh ding phat le kon. Taona ka gamanpi jiu. Ka tilkhou jiu. Ipu ipa te ven. Gal nasa nen, war ethics anei ve. Ina sumil lou ding. Akhat nai pheu tele. Mona neilou mi lham athat pou. Na. Meitei hiong le mona neilou itha lou ding hi. Ani nan nu nao chapang asugenthei pouvin athat pouvin. Na. Jesu non china bou ibol lou ding, isumil lou ding. Athumna in British te ana sat ngap nau ti dam tele, they are a disciplined army. Na, haosa an kivaipo, haosa pan thusei chu ana nil pouvin, discipline neitah a gal ana sat ti va kum thum ana sat jeng. Tuna discipline ngaicha. Subon to bang tin ha chu, khat ve Kuki Inpi hung hal khat ni chan, ajep se, subon do se bo cha. Ya, mi ka lem to, mo si ka kou khom kit na, ka chu, ka houlim pia, ka man khom pia. Sia chu, li ha kit na na gon tu. Na, li na patan ti gon ji. Amasa ho chu nasa he, ei mi awang, sepai ho dei dat ma hi na ma na. Sepai ho dat ma chu, no awang, sa ji jang hi na, ma be se di chu. Sandal bou hin kisia. As, mi ete nga hu he, nga la tu. Anu ha nga thang kan thai ka lat tin ni. Na la tu ba na ni ka. As, ko ha la ka. Ko ha ni na mal tu me ki dai te. Sandal ni kisi tin na. Sandal bou kisi ni te tha pe ni kisi ni te na. I ko wa ju don te to ki lo. Apa le se la mi ete nga bo ni ki je ti ai ta no. Chang pong khat bel ni chai me lang. Na, tuni chun, kal tu jara mo kichoi na la, saban pang ki chan ha ha mai te. Police camp a chu an kap mo le, a kap, na, si ai sa lo ka te. Tu ha pe sa dan lu bas. Ale thot bang ho ka la pi ke. A pang chu mai le la, ina la pang na ka pi sa, na. Khat a kau kit masanga tu leng le jep ni thoi. Ei mi tan kipo le mei le. A thi pa le mi ham tan kipo a. Hospital a koi na singa mei le. Yo he, gal ni ding ham san khat ni. Ya sa sam lai ko ki sa ko. Ka tin na bulu te ro a ti. Khat hi leitan pau pia ko, lou hung kithou da le tractor a. Chu sa pa ko le, ta kithou sa ding tiu na. Ahi chu mi, chu pei chun, ka ai si ho po da cham na me ti chu, mi sa kyo le. Lun ta doi, chu ka leng sa. Tractor a pa che che. Ka bu le. Ai pa, gari to he te he. A chop tha chu, jam chu. Gari da na yin na. Ahin ka kichat khat hi, mi jousen, meithal a choi ta. Tamenglong a meithal lah toh sese mai hilou chu. Thingnoi mi ho kona hung lut khu 18, iput chan hung lut na. Adang se khu, hoilai imang kei lou chu. Ajeh chu gal lai hi jeh chu, nang seh seh ka khonga thei ni hi, kei jong ka kinga de tia, lungchang pu ngam ta chu na. Ahin meithal hi jeh khu, mi ho kona hung ta chu. Achu chu hilou a, Lhongsum langa khu khat in LMG jong nei, AK jong gup lang neo chu. Hiche hi, ya leadership hung fel phat phat na le, Meitei te nei thao jang le. Thingnoi mi hung kiti jat lou de. Khu khat le khu khat jong hi. Nang seh seh na chai hung kiti lou phat hung ni. Chu ka ti cha. Achea chu ei ti le, cho jong khu. Ti lou kemen. Naga gal kichai, thal lou kikoi ta, ti lou le long eiho lang ngen de ti na. Tabang ma ta gal hung kichai a, hiche thil se se eiho lang, eiho lang ngen di bang kichai. Achu cha ding kan tao tin Pathen koma na. Thupi pen a tao chu, let's believe. Abia chun, talk show chun. What according to you would be the solution? Solution dang um poi. Ka boina u political problem hin, political problem chu politically solve ngai hi na. Through political process and political dialogue. Tia chu political solution um lou a le, whatever is done will be just temporary. Tia chu central government strong le nei ngai in, separate nation kati u gam chalai. Akimu lou le solution lou le chu khuchang a hatah kisei chu na. Pen akisei lou na jong te i tahsan Pathen hin gam neipa hin ama neipi thei di ta kitahsan chu na. Jong tunin, Kinpi President pa na sei chu jong te le, ka chi chu na mit sa jong hi, eiho, lekhabu, lekhabu kival ho, ta chu ho, ka pi lu. Ami, Sambit Patra na sei chu jong te le, Home Minister pan, jan chun sot ta sim mai tu, lekhabu na. Chule Kuki ho contribution. Tua aina ijat um ham, aina mi ijat an pan ham ti kihe lou chu, a guarantor pa ni hol pa ti. Aina na Kuki te ijat le. Meitei te chu mi nga ham, gup ham bou chu. Na. Eiho aina na pang chu mi ja kival chu. Chu chu pan hol chu, aman hol chu. Chule Indian independence galsatna chu Kuki te panmun, pan nasatah la hi ve. Chuti le, hiche nam mite tuchan a hi statehood jong neilou hi. Ko na no me ti hi, min an gel thei ding pa Pathen natoh ngai. Na, hichun cha ding hin, ana tao jing te. Hichu ga sei ga nom te. Tuna Pathen na ngailutna le, na nam na ngailutna. Na nam na ngailutna, na Pathen ngailutna na sa. Ati lou na. Hichu ga sei ga nom te. Chuti lhon chun, ka ngailutna pau hi, ka nam mite ka ngailut te, kama hilou. Nangho, na nam te chu, na kong je, ka sam hi. Taona hin, kum le pai, na. Ni lo, esi ba na, na to. Kuna ku gnu ya min. Ka so dingin, a tan pan lau tin, kuna i pan na jouse ho e poi ti hi, gel ko min. Na nam ngailutna, Pathen na ngailutna hi ti hi, gel ko min. Na pang dom jing ti hi, chu ga sei ko, tin Pathen phat ti hi.